keadaan sehat walafiat. Amin. Waja-waja Bapak Ibu yang hadir, saya bisa memahami semua waja-waja malewa ni jokka mammaulu. Artinya, kita semua sudah sarjana pendengar, S.Pd., sarjana pendengar. Betul, Bu, ya? Kenapa? Karena kita semua yang hadir ini pasti megani masigi ipolei mammaulu. Betul tidak? Saya mau bertanya sebelum saya lanjutkan ceramah. Niga kue wekkalimani lo mammaulu? Angkat tangan, lalenna iye taungnge wekkalimani mammaulu. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Oh, mega. Yang wekka petuni lo mammaulu. Ajjana naitanya, ajjana itanai, iyaro wekka tellue lo mammaulu. Nagai rata-rata wekka lima manenni lo mammaulu lariase. Betul? Artinya apa? Yekko wekka limani lo mammaulu, maega-egani carama pura yengkalinga. Betul? Megani materi-materi agama pura engkalinga. Betul, Bu? Betul, ya? Maka dari itu, kadang-kadang iyaro ko jokkaka maccarama, mappikkiri tokka. Makkadaka, jangan sampai iyaro accaramangnge pada-pada moi na accaramangnge ustaz e wenni riolo. Tappa makkeda mani tu bawang jamaae, makkeda, "Iya mato caramana, bedami tellona." Betul ya? Maka dari itu, Bapak Ibu dimuliakan Allah, dena malampe ceramaku, yang penting apa yang saya sampaikan bisa membawa hikmah. Amin. Amin. Apa iya tu je ceramae di mana-mana saya sampaikan, pappada matoi tu laona paberre'e. Artinya apa? Namo de namalampe caramae, yakko makessingngi anrena caramae, insya Allah membawa hikmah. Engka wedding yala hikmah. Apa itu paccaramae maleleng? Engka paccarama tina facawami tauwe. Mappammula menre'i lettu nonno, mappammula mabbere selleng lettu mabbere selleng paimeng, macawa tuttu tauwe. Yakko lettu matu bolana itanai makkeda aga caramana ustaz e naseng macawa maneng tauwe. Naseng aga lise'na, naseng pokokna macawa tauwe. Nah. Engka to paccarama, cakkaruddu manengmi tauwe. Wah, iyana ya wakke taurengngi. Iya. Cakkaruddu tauwe, matinro manengmi tauwe. Ya kamma pada ro caritana paccaramae. Wae, malampe ladde caramana. Maddenne tasseddi-seddi tellesu. Wah, tappa engka mana siddi kasi taha cakkado, cakkado. Sisenna pura maccarama ustaz e natanaingi ero naro tahang ero naseng. Weh, siaga egana pakkampo ko idi bawa matanre teppe'ta. Makkeda manengka, na idi bawa tahang mengkalingi caramaku, pattongengi caramaku. Nasenna deje tu pattongeng caramamu, namo iyaro cakkaruddu tona matinro. De wissa makkeda aga mufau. Makkeda magi pole monro taha. Naseng tu lampu gasekku meni utajengi. Ah, becana tennia lampukku naseng tapake na denre topa naseng lao lari lesu. Ah, ini, Pak. Engka to tu paccarama napacakkaruddumi tauwe. Engka to paccarama, aga sennae, iyaro caramana malampe ladde. De to nacakkaruddu tauwe, nekia napakere-kere tauwe. Desa nacakkaruddu napakere-kere tauwe. Magi nakere-kere tauwe, iyaro nabahas e, de nasesuai sibawa lise'na maulue. De sesuai dengan materi yang dipanggilkan. Wah, yakko maccaramai Amerika mi nacarita. Wah, kata maccarama koro yobi mammaulu Amerika nacarita, Israel nacarita, sedangkan yolona paggalummi. Wah, kada aga yang nabahas ro ustaz e, naso, wah, ibongi gare Amerika. Wah, ini masalah, Pak. Jadi, insya Allah, apa yang saya sampaikan mudah-mudahan membawa barakah dan hikmah. Yang pertama, Bapak Ibu dimuliakan Allah. Iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan di muka bumi ini disebut dalam mahallul qiyam nurun qabla, nurun fauqa nur. Cahaya di atas cahaya. Jadi ero Nabitta wettunna jaji dirampei di dalam sirah nabawiyah, iyaro jajinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam uleng tepu, tappa maccaya pada uleng tepue. Jadi matajang iyaro onrongnge pada saat lahirnya baginda Nabi Muhammad di tanah Mekkah. Yang kedua, wettunna jaji Nabitta, sebahagian riwayat menceritakan terjadi gempa bumi. Iya. Jadi wettunna tu jaji Nabitta kedo tanae. Iya. Wettunna ro kedo tanae ada keajaiban. Nasaba sininna iyaro bangunan-bangunan berhala hancur semua. Naekia bangunan-bangunan rumah dan lain sebagainya, meskipun itu rapuh, tidak ada yang rusak. Iyaro masolangnge bangunan berhala. Patung-patung semua runtuh, bahkan berhala di dalam Ka'bah itu runtuh semua. Maddenne maneng ro berhala-berhala lalenna Ka'bah. Ya. Itu adalah keajaiban yang terjadi pada saat dilahirkannya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bu, Bu, tanggal siaga najaji Nabitta? 12 Rabiul Awal, tahun gajah. Oi. Pertanyaan kedua, tanggal siaga najaji, namate Nabitta? Hah? Mammulani magaga. Tanggal siaga? 12 Rabiul Awal tahun. Nah, nabuka Google. Aja tabuka Google. Tanggal 12 Rabiul Awal tahun 11 Hijriah. Ya, tahun 11 Hijriah. Jadi, pada-pada itu esso ajajingenna Nabitta sibawa esso namatengengnge Nabitta. Nabi sallallahu alaihi wasallam dispesialkan. Yang diperingati adalah hari kelahiran dan tidak pernah diperingati hari kematian. Berbeda dengan orang biasa, bangsana to panritae, yang diperingati adalah hari kematiannya. Coba kita lihat, haul anre gurutta Ki Haji Muhammad As'ad Al-Bukisi, berarti yang diperingati adalah hari kematianna anre gurutta Sa'ad. Haul anre gurutta Ki Haji Abdurrahman Ambo Dalle, berarti yang diperingati adalah hari kematianna anre gurutta Abdurrahman Ambo Dalle. Haul anre gurutta Ki Haji Abdul Malik, yang diperingati adalah haul amatengenna gurutta Malik. Betul tidak? Tapi tidak pernah diperingati setelah matena anre gurutta, maulid anre gurutta Ki Haji Muhammad As'ad. Betul tidak? De nengka diperingati. Iyapo Nabitta mateni, yang diperingati adalah milad Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atau yang disebut dengan maulid, yarega nato makkada hari kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi kira-kira na dena diperingati aro hari kematianna Nabitta? Magi na hari kelahiranna tuli peringati? Makkedai anre gurutta Syekh Athaillah As-Sakandari, Nabi Muhammad itu memang dia dilahirkan, tapi haram hukumnya kita mengatakan Nabi itu mati. Saya ulang, iyaro Nabitta harangngi hukunna ipuada makkada matei Nabitta. Kenapa? Banyak riwayat yang menjelaskan. Satu, lalenna Akorangnge makkedai Puang Allah Ta'ala, "Bal ahya inda rabbihim yurzakun." Na iya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jangankan Nabitta, to engkae mate syahid, katakan kepadanya, "Bal ahya," dia hidup, dia tidak mati. "Inda rabbihim yurzakun," dan mendapatkan fasilitas rezeki tersendiri dari Allah. Sehingga makkedai to panritata, Nabi Muhammad de namate, hanya dipindahkan alamnya ke alam yang tinggi, berbeda dengan kematian manusia biasanya. Bu, Bu, jadi Nabitta de, tidak boleh kita katakan Nabi itu mati. Yang kedua, lalenna seddi hadis, narampe Nabitta, "Man salla," nigi-nigi tau massalawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ipatokkongngi Nabitta, iparewe'i nyawana, rohna, lao ri watakkalena untuk jawab i bere sellenna to engkae massalawa ri Nabitta. Itu riwayat yang kedua. Artinya, Nabitta itu dikhususkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, yekko to jokka umrah, engka goe pole umrah? Angkat tangan. Yang dari haji, angkat tangan. Yekko to lao haji, Pak, to lao umrah, engka tu nengka sewwa wettu massiaraki di Masjid Nabawi. Di dalam Masjid Nabawi, di situlah Nabi dikuburkan. Di mana tepatnya? Antara mimbarnya Nabi dengan rumahnya Nabi yang biasa disebut dengan Raudah, di situlah Nabi dikuburkan. Bu, Bu, Nabi dikuburkan di Raudah. Yekko jokkaki koro di Raudah, makkedai Nabitta, nigi-nigi tau siaraika ri wettu mateku, pada-pada moi wettukku tuo nasiarai. Saya ulang, nigi-nigi siaraika ri wettu mateku, pada-pada moi nasiaraiku ri wettu tuoku. Artinya, Nabi ini memiliki keistimewaan sama halnya dia sudah mati, walaupun kita menziarahinya saat ini sama dengan para sahabat dulu menziarahi Nabi, pahala yang didapatkan. Yang keempat, yekko labekki yolona kuburu'na Nabitta. Bu, Bu, yekko labekki yolona kuburu'na Nabitta, aga ibaca? Eh? Bu, saya tanya, yekko labekki yolona kuburu'na neneta, labekki yolona kuburu'na ambotta, labekki yolona kuburu'na lakkaitta ko mateni. Ya, yekko labekki yolona kuburu'e, aga ibaca, "Assalamu alaika ya ahlal kubur wa rahmatullahi wa barakatuh." Tapi yekko labekki yolona kuburu'e, Nabitta. Tapi Nabi itu senantiasa hidup di dalam rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu nato makkada, "Nurun fauqa nurin. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nurin, anta iksiru wa ghali, anta misbahus suduri." Anta misbahus suduri. Eh Muhammad, kamu adalah penerang di dalam hatiku. Dan siapa yang tidak bisa merasakan bagaimana cinta kepada Nabi Muhammad, falaisa minni, dia tidak akan bisa mencium bau surga karena dia bukan dari golongan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Adam alaihi salam pada saat diciptakan, dia bersaksi di hadapan Allah ingin menjadi pengikutnya Nabi Muhammad. Nabi Ayub alaihi salam pada saat ditimpa penyakit, dia minta bagaimana mendapatkan syafaat Nabi Muhammad. Nabi Yunus alaihi salam pada saat ditelan ikan, dia meminta kemudahan atas keberkahan Nabi Muhammad. Artinya apa? Seluruh nabi dan rasul meminta bagaimana mendapatkan syafaat, syafaatul uzma, syafaat yang agung, pole ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bu, Bu, tapoji mua Nabitta? Utaneki, Bu, tega tapoji Nabitta na lakkaitta? Ha? Tangemmo. Tega tapoji Nabitta na lakkaitta? De nawedding ibandingkan Nabitta sibawa lakkaitta, pada toha de'na nawedding ibandingkan tomatoatta sibawa lakkaitta. Apa engka toje tu to makkeda temu poji lakkaimmu na tomatoammu. Tidak bisa dibandingkan, laittoi pappoji ko lakkaiye, laittoi pappoji okko tomatoae. De nawedding. Makkotoro laittoi pappoji ko Nabitta. Bu. Pappojie ri lakkaiye laing. Halo. Masa ipappada-pada tomatoae? De memang nawedding. Iya ko tomatoae dihargai, dihormati, ya. Iya ko lakkaiye dihargai, dihormati, tapi wedding to di mappikkiri ro. Nah. Jadi ada perbedaan. Jadi ilmu agama itu luas. Wasi'un kawasi'ul bahar, luas, lebih luas daripada luasnya lautan, ya, lebih dalam daripada kedalaman lautan. Itu agama. Ya, seperti pembahasan aurat. Pa engka to tu makkeda aurat laki-laki dari lutut sampai pusar. Aurat perempuan, aurat perempuan seluruh badan kecuali muka dan telapak tangan. Ah, itu aurat dalam salat. Ya. Kalau aurat itu luas. Aurat di dalam salat, oke. Lutut sampai pusar untuk laki-laki. Untuk perempuan seluruh tubuhnya kecuali telapak tangan dan muka. Itu aurat dalam salat menurut Imam Syafi'i. Tapi aurat terhadap suami lain. Wanita auratnya terhadap suaminya seluruh badannya boleh dilihat. Aurat terhadap orang tua lain. Bisa dilihat rambutnya, boleh dilihat tangannya, boleh dilihat pakai kensi-kensi, tapi tidak boleh dilihat seluruh badan. Bisa dipaham? Aurat terhadap orang lain, lain juga. Tidak boleh kelihatan rambut. Bagi wanita, tidak boleh kelihatan pusar, tidak boleh kelihatan, iya. Jadi aurat itu saja penjelasannya panjang. Nah, Bapak Ibu dimuliakan Allah. Makanya, kenapa kita selalu datang bermaulid untuk menambah khasanah ilmu kita? Dena mudah ipassala tauwe. Contoh bawa siddi, Pak. Makkedani Nabitta, "Sallu kama raaitumuni usalli." Assempajakko pada bateku muita massempajang. Pertanyaanna, engkaga koe pura mita Nabitta massempajang? Degaga to? Degaga. Namo iya de to nengka witai. Namo gurutta de to nengka nitai, anre gurutta de to nengka nitai. Jadi, pekkoi carana yaccueri Nabitta, na de nengka itai massempajang, makkeda accueri to fanritai, to fanritai, to fanritai, to fanritai. Oh, sampai kepada sahabat, tabi'ut tabi'in, tabi'ut tabi'in, sampai kepada sahabat, sampai kepada Nabi. Lalu pertanyaannya, kita ini mengikuti Nabi, ibaca mani bawa hadis dari Nabitta. Yekko to mabbaca, Pak, kadang-kadang sisalai pahangnge. Contoh. Bu, Bu. Engka seddi hadis Nabitta makkeda, yekko puraki takbir, ya, yekko puraki takbir, ba'da takbiratul ihram, purani takabbere ihram. Patatteppai limammu ri yase'na posimu. Halo. Patatteppai limammu ri yase'na posimu. Iyaro posita, Bu, tega monro. Saya keluar dulu dari sini. Ya. Patatteppai limae ri yase'na posie. Kira-kira, Bu, ko makkedaki tegi posimu, tunjuk ini. Taroni limammu yase'na posimu. Allahu Akbar. Betul tidak? Tapi ko makkedaka, tegi posimu, ye? Tegi yase'na posimu, ye? Berarti taroi limammu yase'na dadamu, nasaba ke monro yase'na posie. Betul tidak? Tegi posie, ye? Tegi yase'na koe, oh, koe taro. Tegi posimu, ye? Taroi limammu yase'na posimu. Tapi ko makkedaka pegi posimu ke, pegi yase'na posimu ke, berarti ke. Iyana tu nengka massempajang, Allahu Akbar, kira taro. Engka tu massempajang, Allahu Akbar, kira taro. Caui wappangewa iya, makkeda sisengngi, Allahu Akbar, baru aja ini. Apakah salah? Tidak salah. Kenapa? Ini bukan rukun. Nah, itulah sebabnya satu hadis tapi berbeda dalam memahami, disebabkan degaga to pura mitai Nabitta massempajang. Jadi aja na tappangewang. Apalagi siro nappangewangi masalah ceddi matanre sulara'na, ceddi mariawa sulara'na mappangewang. Ini masalah juga ini, Pak. Wah, massempajangi ko masigie ceddi matanre sulara'na, ceddi mariawa sulara'na, maka dia ro mariawa sulara'na magatosi dia iko na matanre ladde sulara'mu na dena banjir masigie, tenna tersinggung tauwe. Maka de naseng iko ranaka tawamu nasaba muleccai sulara'mu. Nigi-nigi tau naliwengi kacing-kacinna, naliwengi mata ajena, iyaro pakeanna ranaka tawana. Nabitta makkeda. Oh, akhirna mappangewa naseng iko tama ranaka naseng lebbi pi naseng iko. Ah. Ini Pak, wisse masigi nati siteppu-teppu tama ranaka. Yang lebih parah lagi, Pak, kadang-kadang sideppe massempajang. Seddi lo parapu ajena, seddi nacaccai gerru ajena. Ah, ini masalah juga. Yang biasa disebut dengan gosip, yang biasa disebut dengan gibah. Agapi fitnah, anu de nakkoi caritai tauwe. Makkeda ustaz, iyami jau carita makkoi, iyanatu yaseng gibah. Iya ko de nakko fitnah, dua-duanya tidak boleh. Halo? Halo? Engkaga ko napoji maggosip? Hah? Degaga mangaku. Bu, aja tuli maggosip ni. Iya. Iya najokka mengkalinga carama, iya nalao bottingnge tuli sikebbi, itegere yanu magai. Aga ro palsu genconna. Aga missengangi, aga ro macella ko isinna, ko asli dena lette ko isie. Nakebbi monrina nasengi tegere yanu magi keddi-keddi jilbana, iya mato napake wenni riolo, iya si napake makkokkoe, mana keddi nengka naselle-selle, magi dia naikolo murusui. Betul tidak? Namo ustaz na cerita to, nase, ita gere ustaz e, mage matanre ladde songkokna naturugi puse. Ah, nasaba degaga kipas monri. Ah, ini Bapak Ibu dimuliakan Allah. Salah satu sifat Nabi itu adalah at-tasamu. Ma baqiya minan nubuwah illa at-tasamu. Salah satu sifat yang ditinggalkan Nabi untuk umat adalah jangan melukai hatinya orang. Aja mupoji patassekkei atinna tauwe. Engka moto tau de napoji maggosip rekero, tapi de. Massinggung-singgung. Jadi to masalah ini. De nannenna, tapi ko makkebbi, tapi mappaku timune. Aga je tu. Bettuanna ita yaro. De nannenna, cuma we, de. Massinggung-singgung. Sekarang, Pak, massinggung-singgung secara langsung dan tidak langsung. Sekarang sudah modern juga. Ini masalah, Pak. Ah, tidak boleh banyak melukai hatinya orang. Ini banyak yang merusak, Pak. Baru-baru viral, baru-baru saja viral. Seorang ahli agama, mappagguru agama sosso, mabbicara sempajang makessing sempajanna, mabbicara agama makessing agamana, mabbicara paddissengeng matanre paddissengenna. Naekiya, Pak, mattengngangi massempajang, tappa maju iyaro makmungnge nagajangngi imangnge. Tahu nggak itu? Pernah lihat? Pasti nita ko TikTok ya. Macam mana mak TikTok? Kenapa hal ini terjadi, Pak? Memang apakah iyaro maggajangnge salah? Manessani salah. Manessa salah. Akan tetapi, cek, cross check, salah satu penyebabnya iyaro gare'na ro maggajangnge menurut hasil wettunna iparessa, Pak, malewe ladde'i ipatassekke atinna. Ah, iye imangnge, iye najjenne iyaro kasi'ro nanamparengngi naseng aja mutaroi, makenca ladde wai, cappui matu. Menre si kasi sandala'na koro naseng wai, majemmengngi, pa, tarono sana, mega kasi tau nataguri. Tama si masigi e, suatu saat tama si masigi e, menre sandala'na ko lantai naseng, niga si sandala'mu ti menre-menre majemmengngi masigi e. Tama si kase masigi e, purai massempajang, engkasi nengka sewwa wettu lewu-lewumi ko masigi e, napoto si naseng, otokko, bebbe matu elomu, nakennai karpena masigi e. Cauni kasi tuli pasessekka atinna, lao masigi e pemanna ti ibangkung. Mattengngangngi nabaca Fatihah imangnge, melo purani nabaca panguppuna, melo ni roko, nenggarang maneng iyaro peddi atinna, nalai bangkunna, nagajang imangnge mattengnga massempajang. Naudzubillah, pengaruh setan. Tapi cek, cross check, salah satu penyebabnya matanre paddissengenna, matanre ilmunna, matanre agamana, naekiya napoji patassekke atinna tauwe, yolona tauwe, itu adalah amalan yang dilarang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ite gare Nabitta, Pak, pangulutta Imam Ali, salah satu manantu Nabi yang paling cerdas. Engka nengka sewwa wettu, engka Arab Badui. Majjenne'i sala-sala jennena. Iye Nabitta, dena langsung nakkedai, "Sala jenne'mu, ulangi. Manengka mappakkoro jenne'mu?" Dena pakkoro. Nekiya engkai pangulutta Ali, tappa naobbi i Nabitta Ali makkeda, "Eh Ali, ajjenne'ko yolo yorona iye arae." Arab Baduiwe. Majjenne pangulutta Ali, nabissai jarinna, nabissai timunna, nabissai inge'na, nabissai tappana, limanna, lettu sikkuna. Selesaina majjenne Ali, makkutanai iye Arab Badue ko Nabitta makkeda, "E surona Allah Ta'ala, de hatta'na pada-pada jenne'ku sibawa Ali. Tegaro cocok?" Makkeda Nabitta, "Ajjenne'ni paimeng, tapappada-pada bawanni jenne'na Ali." De'gaga ketersinggunganna. Accana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasuroi Ali majjenne paimeng agar ditai okkoro nae Arab Baduiwi. Ya, iya apa ko idi tappai taguru, "Salai jennemu," nabissai jarinna, nabissai ajena, nabissai tappana, nasai sisele-selere, salai, salai. Ah, tidak boleh menegur orang, Pak, di tengah keramaian. Itu namanya ipatassekke atinna tauwe. Ya, Bapak Ibu dimuliakan Allah. Maka salah satu sifat Nabi itu, aja tapoji patassekke atinna tauwe. Apalagi digosip tauwe, apalagi cerita jana tauwe. Bu, Bu, aja tapoji maggosip nih. Tassumbangang amalatta, nigi-nigi to carita jana tauwe, nalai jana tauwe iyaro nacaritai, decenna alena nassumbangangngi lao ri to nacaritai. Nah, makanya di hari kemudian ada orang yang akan menjadi muflis, orang bangkerro naseng Nabitta. Niga iyaro nassumbangangngi amala'na lao ri to nacaritai. Jadi aja tapoji carita jana tauwe. Isumbangngi amala'ta, iko de'gaga amala'ta, jana tauwe yala. Nah, maka ini adalah orang yang bangkerro matu okko esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang pertama. Aja tapoji patersinggungi tau. Aja tapoji patassekke atinna tau. Itulah sifatnya Nabi, at-tasamuh, penuh dengan toleransi. Makanya saya harus mengerti. Yakko megani wita cakkado-cakkado, harus upajai maccarama. Harus mengerti, itu namanya toleransi. Apalagi yakko siselleni uttuna menre ko kaderae, ha, itu artinya cauni tudang. Battuanna menreni asam uratna. Ya, Bu, Bu, karena asam urat, asam lambung bisa berubah menjadi asam wajah. Ya, betul tidak? Iya, asam urat itu ada di kaki, asam lambung ada di perut, asam wajah ada di wajah. Bagaimana itu asam wajah? Ya, ko menre asam urat, cauni tudang, menreni tu ko tappai, campengi ni tappana. Itu namanya asam wajah. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam kehidupan kita, yekko maccaki purasai rasana tauwe, maccaki mengerti perasaanna tauwe, maka itulah ilmu yang paling tinggi dalam kehidupan bersosial, termasuk bersosial media. Bu, Bu, taulle mo rasakangngi perasaanna tauwe. Makkeda sedangkan perasaanku de ulle rasa, Ustaz, apalagi perasaanna si tauwe melo urasa, ini masalah, Pak. Maksudnya, tennia urusanna te melo yurusu. Tapi yang kita maksud adalah, yekko ikapippi i tauwe, aga senna koe? Icubi, apa namanya? Igalessei, ya, igalecce i tauwe. Yakko mapeddi sedding igalecce aleta, makko matotu tauwe mapeddi nasedding ko igaleccei. Maka dari itu, Bapak Ibu dimuliakan Allah, rasai perasaanna tau. Apabila pemimpin, apabila pemerintah mampu merasakan perasaan rakyat, insya Allah degaga masalah. Halo? Halo? Karena kenapa? Pemimpin yang mampu merasakan perasaan rakyat, insya Allah akan damai kehidupan. Makkotoro rayae, rakyat harus mampu merasa perasaan pemimpin. Akhirnya antara pemimpin dan rakyat itu saling merasa dengan baik. Degaga masalah. Iyami tu masalah, yekko rakyat e dena nahargaingi pemimpinna, pemimpingnge dena perhatikangi rakyatna, iyana tu mega makkasolang. Halo? Halo? Ini makanya di Makassar, kantor DPR, DPRD provinsi dibakar itu karena rakyat tidak bisa merasakan perasaan pemimpin. Tapi pemimpin juga harus bisa merasakan perasaan rakyat. Yekko muiti masessa rakyat e, makkeda, "We, matanre pajae, aja tosi muajjoge ku kantoro e." Itu namanya pemimpin merasakan perasaan rakyat, rakyat merasakan perasaan pemimpin, maka itulah yang disebut dengan at-tasamuh. Itu amalan yang diajarkan oleh Nabi. Bu, Bu, termasuk ibu-ibu harus mampu merasakan perasaanna ustaz e. Ajana yolo laccarita ko maccarama ustaz e. Nah, itu namanya mampu merasakan perasaannya ustaz. Bu, Bu, apakah kita mampu merasakan perasaannya suamita? Bu, macam mana moki ga pakalebbi lakkaita? Ha? Oh. Engka ga koe napoji mannoko? Pak, bapak-bapak tabe. Engka ga koe bapak-bapak biasa inoko? Aja na tette, Bu, cannunnu mana bapak e magai biasa mana inoko. Wanita napoji mannoko, bapak-bapak harus mengerti kenapa, karena iyatu makkunraie de memetto natenna tu pappeneddinna narekko engka makkunrai de napoji mannenna. Halo? Bu, engka ga koe de napoji mannenna? Napoji mana mannenna? Magi napoji mannenna makkunraie? Nasaba makkunraie, nenena, nenena, nenena makkunraie, Hawa asenna. Nenena burane, Adam asenna. Ko iteppui asenna Hawa, tabbukka patimue najaji. Asama manekki, Bu? Hawa. Satu, dua, tiga. Ah, itu tabbukka maneng timunna. Iya tosi tu burane tattutu timunna. Coba gare, Adam. Tattutu timunna. Iya, kita burane tuli tattutu timunna. Biasa mi mellang matanna. Iyanatu namega burane kamata-mata, katama-tama, kateme-teme. Iya, magai tattutu timunna, mellang matanna. Iya tosi makkunraie, kada tattutu ni matanna, mabbaconcang mopa timunna. Weh, iya nangka lettu lakkai natega siko pole bapak, engka si werolonga barita janda si mugande mano, mama, ah, tinrono. Bu, Bu, salatullah, salamullah, ala Taha, Rasulillah, salatullah, ala Yasin. Itu gare massalawa ka makkunrai tu bawa tabbukka timunna urane mapapa. Pappada tu nakenna stroke. Magai, makku mettui makkunrai. Ya, Bapak Ibu dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakko engka burane, napoji mannoko, napoji mannenna, berarti ini laki-laki keluar dari tabiatnya. Tanya nenena nakacceri. Ya. Jadi ko engka burane lettu bole tappalena mannenna, wo, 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 ah. Burane bangsana ye harus Hah? Ditenangin. Manakah ditendang? La ilaha illallah, makanca to sama makkunrai tappa losi patendang. Allah Karim. Ya, Bapak Ibu dimuliakan Allah. Ditenangin, bukan ditendang. Allah, ya. Jemaah dimuliakan Allah. Salah satu sifat yang ditinggalkan oleh Nabi adalah ma baqiya minan nubuwah illa tasamuh. Bagaimana kita ini toleransi dalam kehidupan ini. Yang kedua, Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam mahallul qiyam, di mana-mana saya sampaikan, tega-tega ka lokka mau maulu, saya selalu bahas. Anta iksiru wa ghali. Ya. Biasa mana yelong? Bu. Bu. Anta iksiru wa ghali. Aga bettuanna? Oh. Apa bettuanna ro? Anta syamsun, anta badrun, kamu seperti matahari, kamu seperti bulan purnama. Ya. Anta syamsun, anta badrun, kau ibarat matahari, kau ibarat bulan purnama. Anta nurun fauqa nurin, kau ibarat cahaya di atas cahaya. Anta iksiru wa ghali, engkau seperti emas asli yang mahal harganya. Woi. Iyaro Nabitta pada ulaweng asli mahal harganya. Kenapa? Emas itu, Pak, di mana-mana pasti dicari orang. Itulah emas. Bu, Bu, saya punya emas 10 garang, 100 garang, wabbiangnge ulawengnge, kira-kira lokkaki ga mittei? Kira-kira isappa ga ro ulawengnge? Saya punya emas, engka ulawekku 100 garang, utappangi ko selokangnge, nappa medde, kira-kira melo ga te mala iyaro, melo mopa ga mala iyaro ulawengnge? Masih. Engka ulawekku 100 garang, utappangi ko kalose'e, pura kajjamba, lo pasigaru taiye, nappa medde, engka mita utaro koro ulawengnge, engka mopa ga melo lo malai nappa nabissai? Melo te malai. Kenapa? Emas itu meskipun kau buang di comberan, pasti dicari orang. Tapi kalau sampah, sampah, namo diiklankan setinggi langit, degaga poji-pojiwi. Kenapa? Menyebar bau busuk. Inilah ibaratnya Nabi. Nabi kau hina, kau cerita jeleknya, kau anggap dia orang gila, kau anggap orang jahil bodoh, engkau anggap sebagai tukang sihir, Nabi tidak pernah hina dan dia tetap dicari oleh orang. Kenapa? Anta iksiru wa ghali. Karena Nabi Muhammad itu seperti emas yang asli. Bu, dicari oleh orang. Tapi yang namanya sampah, Abu Jahal, Abu Lahab, diiklankan dia adalah raja, dia orang hebat, dia orang mantap, dia ini diiklankan di mana-mana, tapi tidak ada yang suka. Kenapa? Karena yang namanya sampah, walaupun kau iklankan, dia akan menyebar bau busuk. Maka bersifatlah seperti emas, agar ketika orang menghinamu pun, engkau tetap berada dalam kemuliaan. Kenapa? Salah satu sifatnya emas, walau dibuang di kotoran, dia tetap dicari oleh orang. Anta iksiru wa ghali. Baru dikatakan, anta misbahu suduri. Engkau seperti misbah, lampu. Aga basarana lampu? Misbahun, engkau ibarat lampu, anta misbahus suduri, engkau ibarat lampu di dalam hatiku, engkau menerangi hatiku. Jemaah dimuliakan Allah. Kenapa di sini digunakan kata misbah, kata lampu? Bu, Bu, lampu yang menerangi hati. Disebabkan Nabi itu hadir membawa lampu cahaya yang menerangi kehidupan umat. Sekarang ini banyak orang pintar, tapi mereka hanya pandai mencaci maki gelapnya malam, tidak bisa menghadirkan cahaya. Ini yang banyak sekarang, Pak. Mega to macca makkokkoe, macca bawammi mencaci maki gelapnya malam. Ai majaja tu, ai majaja lalengnge, ai liwaja lalengnge tama belawa begini, begini, macca bawammi manenna. Tapi tidak bisa menghadirkan solusi. Nabi tidak. Nabi itu bisa memberi contoh, bisa menjadi contoh. Ya. Iya makkokkoe banyak orang bisa memberi contoh, tidak bisa menjadi contoh. Makanya dikatakan anta misbahus suduri. Nabi itu menghadirkan cahaya, bukan hanya mencaci maki gelapnya malam. Maka pesan saya pada malam hari ini, Bapak Ibu, mari kita semua lebih baik menghadirkan lilin daripada kita sibuk mencaci maki gelapnya malam. Bettuanna ada, yekko engka anu masolang, engka anu maja, ajjana nato macca bawa tuli passalai, passalai, passalai. Sala pemerintah, sala iye, sala iye. Macca ladde je tu mappassala. Tapi ko ditanengi makkeda, agana pale solusinna, alena detto nissengi. Halo? Halo? Maka Nabi itu bukan hadir mencaci maki kegelapan, mencaci maki az-zulm, mencaci maki apa-apa yang menjadi kejahatan di tengah umat. Tapi Nabi hadir itu membawa obor cahaya. Itulah Nabi disebut minaz zulumati ilan nur. Membawa cahaya yang melepaskan manusia dari gelap gulita menuju cahaya terang benderang. Ad-dinul Islam. Itulah agama Islam yang dibawa oleh Nabi. Sebelum datang Nabi, igere tuo-tuo makkunrai. Ya, Umar bin Khattab. Pada zaman jahiliyah sebelum datang Nabi, nagere tuo-tuo anakna, mage masiri makkunrai anakna. Datang Nabi, wanita jadi mulia. Itulah kehebatannya Nabi. Sampai-sampai di dalam Al-Quran turun surah An-Nisa, degaga surah Ar-Rijal, surah perempuan, degaga surah laki-laki. Saking mulianya wanita, indo beppa degaga ambo beppa. Betul? Indo jari degaga ambo jari. Indo aje degaga ambo aje. Artinya apa? Wanita mulia. Sampai Nabi mengatakan, "An-nisa'u imadul bilad." Wanita adalah tiangnya kampung. Yekko makessingngi makkunrai lalenna itu kampongnge, insya Allah makessingngi pabbanuangnge. Tapi ko masolangngi makkunrai lalenna itu kampongnge, masolangngi pabbanuangnge. Maka dari itu, pelihara wanitata dengan baik, madeceng tu kampongnge. Tapi ko masolangngi makkunrai lalenna itu kampongnge, masolangngi tu kampongnge. Itulah hebatnya wanita. Makanya wanita itu alirinna kampongnge naseng Nabitta, "An-nisa'u imadul bilad." Maka dari itu, kita bersyukur di Belawa. Kenapa? Karena tuoni makkunrainna kampongnge. Bettuanna ada wanita-wanita Belawa hidup majelis taklim. Yekko tojokka majelis taklim, rata-rata megangngi makkunraie na burane. Betul? Lokaki arisang, megangngi makkunraie na burane. Lokaki pengajian, megangngi makkunraie na burane. Akan tetapi, jangan sampai mega bawami makkunrai, naekia engka lokka pengajian, cuma lokkami bawang pertandingan menggunakan emas sampai siku. Ini kan masalah. Bu, Bu, aja tatappa lebbi-lebbi di. Aja tatappa lebbi-lebbi. Terakhir saya sampaikan. Terakhir nih, apa mega nih wita cakkaru. Ma baqiya minan nubuwah illa tasamu wat tawassut. Tidak ada warisan yang ditinggalkan Nabi kecuali at-tasamu, sudah saya bahas tadi. Yang kedua, wat tawassut, yang sedang-sedang saja. Inilah amalannya Nabi. Dipesan kepada umat, hiduplah yang sedang-sedang saja. Aja na tappa lebbi. Halo? Halo? Wih, tappa lebbi-lebbi. Melli ulaweng, ellonna koe pappada bang motoro'e. Limanna mappammula koe lettu sikkuna ulaweng maneng. Namo isinna ulaweng to pade nengka nasika gigi nappa lao botting. Wah, tappa lebbi-lebbi ulawenna. Tappa lebbi ulawenna. Bu, jangan berlebihan. Ini yang masalah. Ya, ko mega ulawetta, Bu, Bu, Bu. Ko mega ulawetta, tabalu bawanni saisa tassumbangengngi okko pesantren As-Sa'diyah. Betul tidak? Biar bangunannya bisa berlantai dua, karena saya lihat sengnya sudah mulai bocor. Bu, Bu, ko mega ulawetta, lebih baik tassidekkangngi. Niga tatarongang? Weh, nataro ulawenna lettu sikku. Nataro, nataro. Magani ko tappa mateki. Niga namale ulawetta? Lakkaitta male napake mabbene memang. Jadi ero mega ulawenna balu memang ni. Niatkan saya kirim ke akhirat. Betul tidak? Niatkan pergi umrah. Kirim ke akhirat. Daripada tataro, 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 tappa mateki. Ho, nabalu i bapae, napake mabbene baru. Bu, Bu, Bu. Lanjut. Maka dari itu, karena saya sudah mengatakan terakhir, pesan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bagaimana Nabi menyikapi kehidupan ini sehingga Nabi itu menjadi uswatun hasanah, menjadi suri teladan yang terbaik. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam memiliki sifat yang pertama, at-tasamu, toleransi, tidak suka menyakiti hati orang, tidak suka mengurus urusanna tauwe, akan tetapi dia sibuk memperbaiki diri. Yang kedua, apa? At-tawassut, selalu mengambil jalan tengah. De natappa lebbi-lebbi ko engka najama, de to namaladde mariawa ko engka najama, naikia dia selalu mengambil jalan tengah. De nengka natappa lebbi-lebbi. Yakko mabbangun bola cukup, bangun satu lantai, bangun dua lantai, oke, buat kamar untuk tamu, untuk anak, selesai. Jangan mi bangun lantai satu, lantai dua, lantai tiga, lantai empat, lettu lantai tujuh. Na nakenna no tu storo'e, ko mano ba lantai satu monro, namo iyaro ko tommo bawa kamara'e monro, namo iyaro tuli mujoliki bene alemu ko kamara'e, aga muala mebbu lettu lantai tujuh. Niga mebburang? Hah? Bahkan sekarang, Pak, lebih parah. Mega to nabangun bolana lentu lantai 7. Niga nabangun ya, sarang bulu wale, nappa nasalai bolana lo massewa bola. Burungnge ye bura bola, nappa idi lo massewa bola. Nakenna seteru. Manyameng-nyameng burungnge, de nakenna nyamengngi alena bolana. Jamaah dimuliakan Allah, hiduplah bagaimana menjadi orang yang wasatiyah, jalan tengah. Jalan tengah itu biasa disenandungkan dalam lagu, hiduplah yang sedang-sedang saja. Yang sedang-sedang. Wah, itu hidup yang sedang-sedang saja. Ndak perlulah terlalu berlebihan dan tidak perlu juga kita menjadi orang yang terlalu menghinakan diri. Pakai yang terbaik yang menjadi nikmat dari Allah, tapi aja tapusingi aleta hanya untuk gaya hidup. Karena ye mega makkasolang makkokkoe, bukan kebutuhan hidup, tapi gaya hidup, yero mega makkasolang, Pak. Iya polo e nanre genne ni, iya lo e naola-ola genne ni, engkana motoro'na, engkana otona, tapi karena gaya hidup, iya na mega makkasolang, iya tona na mega burane napassale na majjama, gangkanna ro aga sennai pajabat korupsi, disebabkan semua itu gara-gara kadang-kadang pengaruhna makkunraie. Kenapa? Wanita sekarang, Pak, luar biasa. Bedda'na bawa makkunrai makkokkoe luar biasa. Engka na makkokkoe diaseng bedda skincare. Ah? Skincare. Ah. Aga iyaro skincare? Skincare itu, Bu, luar biasa harganya. 750.000 dipakai 1 minggu, itu skincare non BPOM. Depa gaga BPOM-na. 1,5 juta harganya, dipakai 1 minggu, lain siang, lain malam. Ya, itu yakko gennani siminggu dipake, bagus, tappa glowing. Tappa milla tappana. Cuma biasa matteboka cekkonna. Apa ti tappana mi naurusu, kona majjama, Pak. Wajar kalau ibu itu magaya, wajar, tapi jangan tappa lebbi-lebbi. Magi wakkada tappa lebbi-lebbi, engka tongeng makkunrai ulolongeng, Pak. Yako melo i lo bottingnge, lokkai purani mabbedda ko bolana, engka mopa. Tegi lokka, engka siaseng makkokkoe mamma make up. Wah, lokkai mamma make up. Ah, lokkai mamma make up. Ah, iyaro ko lokkai mamma make up, ternyata ero mamma make up, Pak, pitu lapi bedda'na. Didasar dulu, sesudah didasar didempul, sesudah didempul dipelamor, sesudah dipelamor nappa ice, nappa igetteng maneng ro makkapuru'e, nappa ipadecengi si, yalessi plaster koro bare dena nalesu pema ero kapuru'na ro. Masya Allah. Nekko purani ro mamma make up makkunraie, dena disseng pasilaingang, tega bene, tega nene. Sangki kencanna iyaro makkokkoe ro nasengnge te make up. Make up, make up. Ah, itu. Subhanallah. Tapi memang wajar, Pak. Wajar, wajar. Ya, ko makkunrai magaya, wajar. Tapi aja natappa lebbi-lebbi. Saya aktif ceramah kemarin di MNC TV, Pak. Jam 7 pagi saya sudah harus ada di studio. Yekko lettu ka studio e, engka manenni artis e koro, engka manenni wae liwa mana cantikna. Biasa utanai iyaro manajemen artis e, makkadaka magi je iyaro artis e pade losso e pade macantik. Na biasanna te pade losso e pade, pade, pade. Na iya artis e pade lo je esso e pade macantik. Itani gare na Faurba pade maco pade macantik. Eta gare Dewi Persik pade maco pade. Betul tidak? Magi kira-kira napakoro, Bu? Makkeda manajemenna artis e, iyaro artis e magi na pade losso e pade macantik i, nasaba matanre ongkoso'na. Bu, Bu, matanre ongkoso'na. Bapak-bapak, ko loki macantik beneta, apa rahasianya? Ongkoso. Engkalingi ro, Pak. Lo yongkosoki. Makkada kao, makkoiro, maga tosi nengka tasengngi makkada iyaro ongkoso'na artis e matanre. Naseng Ustaz, jangankan naseng iyaro bedda'na artis e, Ustaz. BH-na bawa iyatu artis e 10 juta siddi. Iya idi BH-na beneta 10.003. Wedding ga kira-kira pada artis e? Itu. Jadi memang beda, Pak. Beda ongkos, beda hasil. Jadi ko meloki makessing beneta, pamegangi ongkoso. Engkalingi ro, Pak, pamegangi ongkosona. Tuli ongkoso mani bawang. Sebenarnya suami itu tidak penting-penting banget. Suami tidak terlalu penting. Yang penting itu adalah, engkalingi ro, Pak. Iya. Suami itu tidak perlu putih, tidak perlu dia selalu bergaya sisir-sisir, tidak perlu. Yang penting ada duitnya. Dia mau keluar lama baru pulang, yang penting pulang bawa duit. Ada deh, mata duitan maneng. Jadi Bapak Ibu sekalian, mari kita mencontoh akhlak Nabi. De'na tappa lebbi-lebbi dan tidak suka menyakiti hati orang. Jeko lesuki bolata, makkutana lakkaita, makkeda aga caramana ustaz e koro denre ro sikolai, maga nengka malampe ladde caramana. Tapada bawang makkeda aja mutuli patersinggung atinna tauwe. Nah, iyanaro bawang. Makkeda aga pi, akkeda bawang no, aja na mutuli patersinggung atinna tauwe. Yang kedua, aja mutappa lebbi-lebbi, Pak. Bettuanna ada, agi-agi pura unasu iyanatu muanre. Jadi ko mappakkoiro berarti engkana hikmana mauli'e. Hadanallahu wa iyyakum, billahi taufik wassalam.